See on siis meie Roheraideri projekti neljas kohtumine tegelikult juba, neljas ja viimane. Ja me siis erinevate keskkonnateemade, ütleme erinevaid nurkasid oleme proovinud natukene avada ja analüüsida, võtta šnitti erinevatelt teistelt valdkondadelt ja tuua seda teadmist siis muusika sektorisse ja läbi selle siis lõpuks paneme Kertuga kokku ühe juhendi, mis siis võiks aidata oma sündmusi rohelisemalt teha ja võib-olla ka üldse nagu julgustada, kuna kohati teema tundub vist korraldajatele väga hirmus. Ja täna me siis täpsemalt võtaksime luubi alla kommunikatsiooniteemad, ehk siis tegelikult kommunikatsioon käib alati kolmes suunas sündmuste puhul tiimile, partnerile ja külastajale. Et kuidas seda teha ja mis on mingid nipid, trikid, kogemused. Ja teises pooles siis räägiksime jalajälje mõõtmisest ja selle arvutamisest, kuna justkui tundub, et see on see suur tulevik, aga keegi täpselt ei tea, kuidas seda teha ja mis see tähendab. Ja et Sirli siis katsub meil seda teemat natukene avada. Aga me alustame Erkiga, kes on Impact Day programmi juht. Ja eelmisel aastal ma käisin seal konverentsil ja see jäi mulle silma väga tugevalt sellega, et jätkusuutlikkus on nagu teema nii sisulises pooles kui ka selle konverentsi vormilises pooles, ehk siis seda on nagu igast küljest näha ja just see, et väga ägedalt oli suudetud ka igasuguseid partnereid sellesse kaasa tõmmata ja tõesti tundus, et kõik on väga ühes paadis. Nii et Erki, kui sa saad äkki jagada oma seda esitlust alguseks ja siis pärast võib-olla paneme mõned täpsustavad küsimused sinu poole teele. Või. Teeme nii. Ma siis ütleme, ma paar minutit räägin selle esitluse pealt ja pildid on natukene nagu toetuseks. Ja siis saate rohkem nagu küsida. Võib-olla taustaloona nagu nii palju, et just Kirsik ütles, et natukene hirmus võib olla see keskkonna teadlikkuse pool, siis ma võiks öelda, et teadmatus on nagu suurim õndsus, et ma kaks korda oma elus me oleme alustanud asju nii, et me ei teadnud asjast mitte midagi. Et esimene kord oli siis umbes 6 aastast, kui me hakkasime Changemakersi läbi noortele erinevaid nagu programme korraldama ja siis tagantjärgi ma sain teada, et noori on tavast raske saada mingitesse kohtadesse, sest neil on alati palju valikut ja juba pargend noorte kuskil programmi kokku on nagu suur number. Me tegime siis esimese kuu ajaga või noh, 2 kuuga korraldasime siis Eestis sel hetkel nagu suurima noorte programmi, et meil oli ligi 200 nii-öelda tahtjat sinna. Ja seda tänu sellele, et ei teadnud, mida karta ja lihtsalt taidis endast parima. Ja nüüd Impact Day'ga kohati on siis see sarnane koht, et näed, Kirsika praegu ütles, et see võib olla hirmus ja paistab, et siis võib olla muusika korrald, et siia on miskit nagu kartnud. Meie puhul see oli nii, et meil pool tõrna aimugi, et see peaks hirmus olema. Meie jaoks see oli normaalsus, et on olema, et kui me teeme jätkusuutlikkuse nii-öelda festivali, siis me ju teeme seda jätkusuutlikult. Ja niimoodi ütleme siis päevast 0 või isegi miinuspäevadest ainus, mida me teadsime, on see, et me peame seda jätkusuutlikult tegema ja sealt hakkasid meil kõik asjad nagu välja kooruma. No ja tänu sellele siis meil oligi ligi 1500 inimest siin esimesel aastal kohal, 66 partnerit, esinejad, lavad ja nii edasi ja nagu äge koht ka. Ja nagu ma räägin paar lühidat näidete, siis saamegi nendesse küsimustesse nagu vastustesse minna. Et noh, üks, mida me tegime, oligi siis lihtsalt see, et me ütlesimegi, et meil ei ole ühtegi ühekordseid asju. Üks naljakas näiteks näide oligi siis see, et meil Expo-alal ikkagist üks kohvipakku otsustas, et ta toob ühekordsed topsid, mis sest, et me olime siis kõikidele partneritele ja nendele, kes meil Expo-alal juhise juba ka varasemalt ette saatu, mis Asentoga on ju koos oli tehtud. Me olime siis nagu monthly meetingutel käinud selle üle, endal kõikide kaaskorraldajatega nii-öelda ka. Plus meil siis oli veel veebilehel see kõik nii-öelda lahti kirjutatud, plus saadi ka läbi meili kogus info kättes tuld ikka. Ja siis ei olnudki miskit, et meil vabatahtlik ütles, et kuule näed, meil lihtsalt ei saa ühekordsetega olla, et kuule, võta ja viin need ära. Ja mis ta siis tegi oli see, et ta võttis ja viis need lihtsalt ära. Aga muidugi, noh, me pakkusime kõik võimalike nagu variante juba varasemalt, et kuidas siis teha kordu kasutatav asjadega. Et meil oli siis näiteks ringkarp oli kaasas, kes pakkus kõik võimalikud klaasid, nõud, noh, mis iganes nii-öelda nagu tarvis oli. Ja ütleme läbi selle, siis võiks öelda, et soodustasime igat pidi seda nii-öelda jaatust.
asjadel. Võib-olla teine näide on siis see ka, et noh, Asento poolt tuli ka see juhis, et näed, et tasub liigit on ju koguda. Mis me siis tegime, oli siis see, et me kogusime 3 liiki ja ise organiseerinjatele 5 erinevasse liiki kõiki nii-öelda võimaliku nagu ülejääke. Noh, uue aasta täiendus on see, et me tegelikult kõik kogumegi erinevalt. Ja siin ka samamoodi, nii nagu Asento õpetas meid, siis me lihtsalt õpetasime enda korraldajad edasi. Olid need juhised, saadi nii-öelda meil, kui Expo Alaland registreeriti, siis pandigi, et on need juhis läbi loetud, see oli seal juba nagu kaasas, et me lihtsalt, mis see kommunikatsiooni alaselt me tegime, oli lihtsalt see, et me ühte sõnumit viisime kõikide nende 44, kes meil Expo alal olid ja 66 partnerini, kes meil siis veel lisaks olid lihtsalt korduvalt ja selles mõttes ongi toimis hästi, et see üks kohvipakku oli ainus, kes meil tuli mitmekordsete nõudega nende 100 seast siis. Võib-olla veel mingi näide, mis teha kommunikatsioonialaselt siis just inimeste suunas on siis see, et Põhjalas, kes on käinud, teab, et see on väga vähe parkimiskohti. Selle jaoks ühelt poolt, et on vähe parkimiskohti, aga teiselt poolt me oleme jätkusuutlikkuse festivali, auto on üsna nagu vähe jätkusuutlik viis, kuidas tulla. Noh, me siis lõime erinevad partnerlused, et meil oli Tuul, kes pakkus transporti või nii-öelda tõukerattaid, siis on Tallinna linn tegelikult pakub kõikidele konverentsidele üritustele enne ja pärast ja konverentsi ajal tasuta transporti, mida me siis inimestele pakkusime ka. Samamoodi oli meil Lux Express kaasas, kes pakkus siis nii-öelda soodsamaid pileteid. Ja mis me siis tegime, oli jälle kommunikatiivselt, oli see, et inimesed märkisid piletit ostes, kuidas nad tulevad meil siis sündmusele ja festivalile. Kõik, kes olid märkinud auto, mütsime neile, et näed, meil on 100 piletit, kui sa tuled kaugemalt kui Tallinnast, siis Lux Expressiga saad 50% soodsamalt tule sellega. Kui tahad ikka autoga tulla, siin on list, panend kirja, jaga teistega. Ja niimoodi saime osad inimesed siis jällegi midagi säästlikumalt kasutama. Kes autodega ikka nii-öelda tulid või kes iganes tulemas olid, said samamoodi ikka uudiskirja, et näed, tuule parklad on Põhjalast seal kaugus, jätta auto sinna, tule tõukerattaga kohale, sest koha peal ei ole parkida. Noh, esimesel aastal see endiselt liiga nagu hästi võibolla ei toiminud, sest meil mupo seal käis ja kõmmutas trahve nii palju kui vähegi suutis, sest seal oli ikkagist vähe ruumi ja tuldi nagu vähe. Samal ajal mingi osa me suutsime sellega nagu ümber konverteerida, et me andsime lihtsalt need teised variantid või nagu alternatiivid ja inimesed tulid täiesti okeilt nagu kaasa sellega. Vot. Ja võib-olla ma rohkem tegelikult siin näiteid ei rääks, kui ma arvan, ma vast paarist minutist olen sujuvalt juba 5-6 peale jõudnud. Nii et kommunikatiivselt võtta see kokkus, mis ma rääkis, on siis see, et me viisimegi sama sõnumit mitmeid kordi igale nii-öelda sellele sihtrühmale ja me tegime siis niimoodi, et me andsime neile nagu täpselt samasugused või paremad alternatiivid versus, et me kedagi keelasime, ütlesime, et see on nõme, nii ei tohi, mis iganes, et see oli lihtsalt mugav ja lihtne iga ühele ja see on see, mis aitas siis tegelikult meil kõiki kaasa nagu tuua ka. Vot, nii et ma nüüd võin lihtsalt edaspidi kõigele vastata ja rääkida teil igast näiteid ja lugusid veel, sest me tegime väga palju asju koos Asentoga, et see oleks nagu jätkusuutlik sündmus. Okei, väga lahe, ma võib-olla alustaks selle tiimi ja vabatahtlike koolitamisega siis nii-öelda, et kui sa ütlesid ka, et vabatahtlik läks ja kutsus partneri korrale, et kui tal olid seal need ühekordsed topsid, et kui lihtsalt või kergelt või mis moodi te üldse vabatahtlikeni kogu selle info viisite just nende roheasjade suhtes, et mis on okei ja mis ei ole ja kas üldse oli lihtne leida selliseid teadlike vabatahtlike enda tiimi? Ja üldse tiimi siseselt ka võib-olla, et kuidas see, et kas kõik olete ühel meelel alati nende teemade suhtes? Okei, no aga alustame tiimist, sest see on nii-öelda see kesksem pool, et me üleüldiselt oleme kõik üsna nagu ühel meelel või noh, kui me oleme Impact Day'sse tulnud, siis kui sul on mõju jätkusuutlikkuse festival, siis oleks imelik, kui see oleks nagu raiskaja on ja või noh, et me nagu ei klapiks ta ennast inimest on juba oma vahel. Et selles mõttes meil nagu on hästi. Muidugi meil mingid siukseid vaidluseid on, et näed, et mis on jätkusuutlikum variant lühikeses ja pikas perspektiivis, aga noh, suures pildis me oleme kõik nagu ühel lehel. Ja siit, kui asi nüüd nagu edasi läks või läheb, noh, siis ongi, et me tiimiga ka õpime kogu aeg käigu pealt juurde. Näiteks me eelmine aasta me liiga hästi ei osanud enda veel jalajälge nagu mõõta ja sest, et me tegime väga palju neid säästlikke liigutusi, siis me jalajälg oli ainult nagu ma ei tea, 20% madalam kui mingil keskmisel nagu sündmusel või et me ei suutnud seda nii alla nagu tuua.
ja me lihtsalt õpime käigu pealt ja õpetame läbi selle, millised partnerid meil tulemus on, et me Planet Positiiviga sel aastal mõõdame näiteks kogu oma jalajälge ära, sama siis mille Kliimakäsh näiteks Eestis suudab teha. Ja kuidas see vabatahtlikega nii-öelda edasi läks, siis oli tegelikult see, et ka ütleme, meie lihtsalt kogu bränd on ainult seotud jätkusuutlikkusega, noh, et see tõmbabki inimesi, kellele see nagu läheb korda, nii et selles mõttes meil on absoluutselt hästi nagu lihtne, et kõik need 50 vabatahtliku, 60 vabatahtlikus meil olid, nad mõtlevad üsna nagu sarnastel skaaladel. Mis me siis tegime, oli see, et meil ka vabatahtlikega on, nii nagu ikka festivalidel või üritustel, on siuke tea, kokkutulemise päev või nagu koolituspäev, kus me nii või naa oma vahel tutvume, siis me jällegist käisime üle, et täpselt selle sama juhise, mille me ka korraldate ja partnerite ja ekspoalal olijatega üle käisime. Ja selle alusel saadi asjadest nii-öelda päris hästi aru, et kui ka vabatahtlike juhil oli tarvis sellel päeval seal kedagi nagu aidata, siis ta aitas, aga üldiselt kõik mõistsid seda nagu täiesti normaalselt, see kõik on kohati on üsna nagu common sense, on ju aru saada, mis on ühekordne, mis ei ole nagu ühekordne. Ja suures pildis niimoodi tegelikult nagu toimiski, et me ühtegi mingit müstiliselt keerulist asja pidanud tegema, tegime lihtsalt lihtsaid asju hästi. Okei, okay. Aga partnerite koha pealt, kuna neid partnerid ja Expo neid alasid oli hästi palju teil on ju, siis ma ei tea, mu enda kogemus sihukeste konverentsidega on see, et sa teed selle pika juhise ja paned sinna mitu tundi aega ja siis saadad välja ja siis koha peal selgub, et keegi ei ole näinud ega lugenud ega kuulnud. Ja ma arvan, et teistelgi, noh, kirju on palju, infot tuleb palju peale, nii et ei jääksegi, et kuidas ikkagi saada niimoodi, et see päriselt, et nad teevad selle kirja lahti ja loevad läbi ja saavad aru ka, või et kas seal tegelikult tuli nagu palju lisaküsimusi või kuidas sellega läks? No kuidas meil see välja näeb, on see, et jah, meil on ka, ütleme, no me nüüd tegime juhise lihtsamaks, nüüd on slide tekina, seda on lihtsam visuaalselt harata, aga see on selle aasta asja, eelmine aasta seda ei olnud, et oligi jah, pikk ütleme Wordi dokument. Meil siis oli 15 kaaskorraldajat, kellega me käisime kõik nagu 6-6 meil siis koosolek, nagu ka startup day teeb ja tõenäoliselt mingid muud kohad nagu ka. Ja siis ongi lihtsalt ühel korral, kui meil see igakuine tunniajane kokkusaamine oli, me lihtsalt võtsimegi 20-30 minutit, käisime need olulisemad punktid üle ja seal on iga ettevõtte see vastutav isik oli meil seal siis nii-öelda kohal. Samamoodi said nad siis selle on ju meili peale endale veel tutvumiseks, kui nad ka Expole tulid, siis nad said ka veel uuesti seda infot täpselt samamoodi ja see, kuidas neist keegi seda ise nagu läbi töötas, otseselt nagu ei tea, aga noh, me lihtsalt ongi mitu seda kontaktpunkti lõime, kus me seda tegime ja samamoodi kõik, kes meil Expolele tulid, me siis Formsiga me kogusime, et mis on need asjad, mida nad kasutavad Expolal. Me juba sellest nägime, kuidas nad seda hakkavad üles ehitama ja siis me andsime tagasi, et näed, neid asju saad kasutada, neid asju ei saa kasutada, sest need umbes ei sobi ja nii edasi. Noh, et me niimoodi, noh, näiteks Rimi siis see Expo-ala väljapanek, noh, see suunas neid ka sinna mõtlema, et nad tegid ju endal euroalustest, tegid oma Expo-ala ja see oli siis nüüd, mis kahele kuldmunale kandideeris ka, mida nad kaasiga koos olid nagu teinud. Ehk siis, jah, me just seal läbi Formsidega kogusime ka ette, et nad pidid lihtsalt planeerima ja läbi selle, et nad pidid planeerima, siis noh, koolis oleks selle nimi kontrolltöö, mis me olime teinud, nüüd see oli siis ette mõtlemine ja läbi selle me nägime, et mis nad tegemus on ja saime aidata nii, et, no, et see olekski tehtud jätkusuutlikult. Aga kas tegite lepingud ka ja kas kui tegite lepingud mingitegi partneritega, kas sinna läks ka see keskkonnaosa sisse või kas te panite mingid sanktsioonid või kuidas? Sanktsioone on meil null või mitte üheski lepingus, meil isegi ei ole sanktsioone, mis ka ei puutu keskkonna aladega otsest kokku, kes meil Expo alal tulevad, ka neil ei ole lepingud, nad lihtsalt nõustuvad, et nad järgivad keskkonna juhised Formsis nii-öelda ühe klikiga ja lepingutes muidu meil ei ole ka nagu spetsiifiliselt siukest punkti sees, et kõik peaks järgima, et kõik on nagu läbi positiivse nii-öelda kinnistuse ja lihtsalt eel nagu kommunikatsiooni, et jah, me ühtegi nagu sanktsiooni kellegagi kasutanud ei ole. Aga kui võtta näiteks, ma ei tea, see venue ise või tehniline partner, ma ei tea, ma ei mäleta, kes teil need lavad ja kõik selle poole nagu tõi, et mulle tundub, võib-olla Frank oskab sealt TMV kontorist ka seda kommenteerida, aga et Eestis nagu käed on suht seotud selles osas, et tehnika on see, mis meil on. Ja ega seal nagu, noh, et sa tuledki sellega, mis sul on ja väga palju ei saa nagu mingid keskkonnasõbralikumaid valikuid teha,
et kas selles osas, ma ei tea, Erki võib-olla kõigepealt kommenteerid, et kas teil oli mingid kogemus, kas te saite selles osas veel mingid samme teha ja äkki Frank oskab ka miskit kaasa öelda siis. Ja no me saime täpselt nii palju teha, kui me oskasime, et me oli Elisa ja Stage ja Space olid siis need nagu partnerid ja nad olid jälle üli avatud, et no, me kõigiga ütleme, ehitame nagu positiivse suhtu põhiselt asju üles ja kui sa saad inimeste hästi läbi, siis inimesed tahavad üksteisega hästi nagu toimida, et näiteks siukseid palju on jah, neil, ütleme, põhjale nagu suurim nõrkus ongi see, et seal ei ole endalt tehnikat, mis tähendab, et see on, mis palju ka meie jalajälge suurendab, me peame kõike ehitama nagu seal ja see on miskit nagu, mida mõnes teises lokatsioonis oleks nagu parem teha, aga paar nagu näidet sellest, et mis me siis tegime jällegist ka traditsioonist paremat on näiteks see, et me palusimegi Space'il, et me ei kasuta ühekordseid vaipu, ehk siis kõik vaibad, mis meil näiteks maas olid, olid varasemalt juba kuskil näiteks kasutuses olnud. On teine hästi siuke levind asi, mis mul pähe tuleb, on see, et nipukaid kasutatakse on ju alati hästi palju. Me ei kasutanud nipukaid, me kasutasime näiteks klambreid, ehk siis, et sa jällegist oled korduv kasutamisel versus, et sa võtad ja need viskad nii-öelda kogu aeg minema. Võt, teipäki oli üks asi, mis meil ei olnud selle osas hästi, kui ma ei mäleta, aga muidu oligi Elisa ja Space, nad mõlemad olid, kui teil on idee öelga ja teeme nagu ära ja me nii palju, kui meil pähe tuli ja me suutsime neid asja nagu paremaks muutes, me neid tegime, et see vaip on ju vist siuke kõige mingi suurem või noh, nagu mastaapsem asja, mis me siis tegimegi teist moodi, sest noh oli, sest me tahtsime. Ma korra tõmbaks selle küsimuse võist laiemaks, et äkki keegi oskab sealt veel kommenteerida, kes meil siin kõnes on, et tehniliste partneritega, mis kogemused on, et kas nad on valmis kaasa mõtlema või pigem ei. Frank, ütle midagi, näiteks sina. Ma ei oska öelda, kas tehnilised partnerid on need, kes oskavad midagi nagu seal välja pakkuda, sest tehniliste partnerite aga me mõtleme tihti ju ikkagi renta firmaseid ja neid, kes tulevad bussidega koha, eks ole. Mina, ma oskan võib-olla rohkem rääkida Hili stuudiote pinnalt, mis ma tean väga täpselt, mis need probleemid seal on. Mis paraleele ma saan praegu tõmmata on see, et nahed, et nad rääkis, et teip ja nipukad, need on siiks asjad, mida nagu kaabelduses, need on nii nagu, need on tõesti väga käibe nagu vahendid, mis on ühed sellised asjad, mida saaks nagu just kui seda saaks optimeerida kõvasti. Aga me ei, nagu tehnilise poole pealt või tehnilise partneri poolest, ma arvan, et see kõige suurem jalajälg on transport ja elekter. Ja. Et kõik asjad, mida saab nagu selles plaanis optimeerida, et kasutada kas vähem elektrit või siis luua keskkond, mis vajab vähem ülalpidamist. No, see on see nagu, see on see punkt nagu. No siit ma võin võib-olla kohe kaks näidet juurde nagu laiendada, et üks me siis kasutasime ka roheenergiat, mis utilitase poolt tuli ja kaks on siis see, et me nüüd selle aastal me tegelikult mõõdame kõik sõidud enda tiimiliikmetel ja tehnilistel lahendustel ka ära, et me saaks selle kõik nii-öelda nagu offsetida. Oota, üks mõte oli veel, tegime miskit ka täitsa lõpata, mis see siis nüüd oli. Tuleb meelda. Ja, aga näiteks Oite Vestus, kas kuidas teil on nagu enda partnerite poole pealt või kas see tundub nagu võimatu missioon? Et ma ütlen, et nende seadmete energiakulud ja kõik sellised asjad või ma ei tea, kas üldse nagu, kas mõeldakse selles suunas? No, me oleme hästi vähe veel korraldanud üritusi, aga nii palju kui on noh, partnerile kõik, noh, täpselt nad tulevad ikkagi kaasa, kui läbi rääkida ja arutada, et mis on võimalik, siis alati on võimalik noh, mõelda mingi teisi lahendusi. Seal tulevad muidugi mängu täpselt see asja, et noh, mõned lahendused täpselt nagu see korduv kasutatav vaip, et see teeb nagu kogu produktsiooni tegelikult odavamaks, kuna nendele produktsiooni firmad on neid vaipu ju nii palju kõik kohad on täis, eks ju, ja lihtsalt kui klient on nõus kasutama seda, siis nendel on noh, nendegi poolest vabalt, meil on nagu nii see vaja kuhugi ära visata, eks ju, pole probleem, eks ju, kui te saate seda kasutada. Teised jällegi asjad on täpselt mingisugused, noh, klambrite variant, see on väga hea mõte, et seda selle peale meil isegi tulnud. Aga noh, ma arvan, et kipub olema, et võib-olla mõned lahendused lihtsalt on nagu produktsiooni
firma poolt on täpselt see ka koht, et need lähevad lihtsalt lahendused kallimaks, kui hakkate mõtlema võibolla mingi teipide või mingite muudeste konstruktsiooni ja kinnitusvahendite asemel mingisuguseid lahendusi. Aga noh, ma ei oska nagu selle koha rohkem praegu öelda. Ja, tuli meelda see peamine asi, nagu mida Space ja Elisa meile ka rääkisid, ütlesid, et me oleme selles mõttes ajaloolised korraldajad, et nad ei ole veel kedagi näinud, kes mõtleks nii pikalt ette kui meie, et tavaliselt tehakse kõike viimasel minutil ja siis on jumala võimatu planeerida, sest sul on kogu aeg tulekahju nagu. Ja aga meil oli see, et meil kõik plaanid on, noh, me tahame suve puhkusele minna pärast jaanipäeva kuuks ajaks, noh, et me tegelikult korraldame asjad juba enne ära, et me saaks suvel rahulikult nagu puhata. Ja siis oligi see, et meil lihtsalt kõik asjad olid nii nagu ette mõeldudes ja kui sa ette saad mõeldes, siis on väga rahulik neid lahendusi nagu ümber mõelda ja mingit teisi asju lahendada. Ja, aga kui sa noh, viimasel hetkel teed, siis on lihtne minna seda tavapärast nagu radapidi ja see on see, mis meil tegelikult nagu võimaldus väga lihtsasti Space ja Elisega neid asju teha. Et teha nii, nagu me tegime. Okei, okay. Aga tuli veel vahepeal see ka meelda, et teil vist oli nii, et teil olid ka mingid pangad, olid teie partnerid või partneraladel on ju, ja nemad saadsid ka vabatahtlik teie sündmusele. Räägi paraks see idee ka lahti uuesti, kuidas see käis? No selles mõttes siis võibolla otsast nagu ideed ei ole, muidu suurkorpidel tihti peal on nagu see, et neil on ju need vabatahtlike päevad, mis nad aastas peavad ära tegema, kellel on see üks, kellel on kaks, kellel on võibolla nagu kolm, siis meil lihtsalt täitsa suurpalt jutu käigus tuli, et näed, et SEB-l on ka, et näed, võiks seda ühte ja kahte päeva teha ja tihti peal on juba keeruline nagu leida, et kuhu minna või kuhu sa saad suure seltskonnaga minna ja meil on suur hulk või nagu vajadus suure hulga vabatahtlik järgi, et mõtlesin, aga tulgeis meile, siis ma tein, et tuligi seal 20 tükki, et jah, meil lihtsalt üleskutse tegid endal, et seal tulid hulgi. Ja noh, neil minu arust oli ka see, et tegelikult nende ettevõtete väärtused nagu ka väga hästi klappisid teie omadega, et need jätkusuutlikkuse põhimõtted olid nagu nende agendades ka suht selgelt sees. Ja no selle osas on, noh, pangad on ju suurepärased partnerid, sest nad on need, kes kõige rohkem seda nagu mõõdavad, et Koobil on ju mõõdetud, SEB on selle teema osas nagu mega suur, Sveeteeb ju rohetiigiga koos sündmust, Luminorile on see oluline teema, noh, et pangad on nii-öelda need, kes näitavad natukene nagu suunda selle osas ja meil on ka mitu panka just läbi selle nagu partnerid. Okei, okay, aga külastajate kommunikatsiooni poole pealt, ma mäletan, teil oli see, et noh, et tule oma kohvitopsiga ja oma veepudeliga ja nõudsad siit ja pane sinna ja tegelikult nagu ükskõik, mis, ma ei tea, see kraanivesi on ju, et kannud on laual, kui näed, et on tühi, palun mine täida kannu on ju. Et need kõik on nagu toredad asjad, aga samas teevad külastaja elu nagu veidike ebamugavamaks, et ta peab ka rohkem ette mõtlema, et ta võtaks kõik oma need potsikud kaasa ja ta uuriks välja, kuidas selle trammiga ikkagi kohele saab ja nii. Et kuidas te nagu õigustate kogu seda ebamugavust inimestele? Nagu selles mõttes peab ütlema, et kõige nagu suurem kriitika, mis me saime, oli nüüd autodega nagu seotud. Et muu osas meil eriti mingeid muresid ei olnud, et me ongi, kuna me kommunikeerisime neid kordi ja kordi nagu ette, siis teati. Noh, me mõtlesime ka varuvariantide peale, et ka nende topside ja pudelitega oli, et kui inimestel tõesti jäid maha, siis nad oleksid saanud oma seal drinkarvilt nii-öelda need nagu klaasid või muu, mis nagu tarvilik on ka, aga samal ajal enamikud nagu said sellega hakkama ja selle osas me lihtsalt proovime seda nagu võimalikult on ju mugavaks teha, et ega inimene on, kui ta vett tahab, siis see lihtsalt nagu ikka asi peab olema sulle mingi lähedal või kiiresti kätte saada, noh, meil ongi karafiinid olid igal pool üle nagu ala laiali, mitmes kohas oli see veepaak on ju, mida nagu võtta ka, et ma isegi, jah, ma nagu muidu sa lähed, ma ei kui tõtta, võtad ühekordse topsi ja siis täidad seda kohvi, noh, nüüd sul oli lihtsalt kõik annavad käekotti, noh, oli siis oma nagu tops kaasas, ikka täpselt samasse kohta läks nagu täitma, et see vahe tegelikult oli üsna väike või jah, ma ei tea, meil ei esinud sellega probleeme, ma ei oska nagu isegi rääkida selle eest, kellel võibolla mured nagu on sellega seoses, sest sellist ei ole mure, noh, see on nii lihtne, inimesed tulevad kaasa, sest kõik tahavad jätkusuutlikud olla. Ma olen Z-generatsiooni esindaja, ma olen 29 aastat vana, kõik minusugused mõtlevad, et see on normaalne. Nii et nad tulevadki ka, sest nad saavad ka aru, et see on normaalne. Võibolla ma ei teagi, kes mõtleb teistmoodi, aga kes mõtleb, siis mõtleb. Aga mis näiteks Eesti? Mis asja? Saatis küll.
Birgitil on vist mikker sees, aga ta tegelikult ei räägi meiega. Tundub nii. Aga mis näiteks Eesti kontserdi kogemus on Riina selle külastajate kaasa tõmbamisega just? Et või et kuidas need roheteemad nagu, kas on pigem jah külastajate vaateva poolt või on keeruline selgitada ja teha? Meil on see eripära. Jaa, mina ise isiklikult, kui ma käisin Impactil, aga ja samamoodi käisin Tallinna Ülikooli rohepöörde juhtimise või keskikuse juhtimise nagu mikrokursuse üks aasta. Ja see on nagu isiklik teema olnud. Et ma nagu väga hästi mõistan, mida räägitakse, mida Impact ei räägi, mida see, aga kui ma panen nüüd selle kõik, ütleme, Eesti kontserdi konteksti, kus publik on vanem, ütleme niimoodi, et noh, 50 pluss ikkagi. Et kuigi mina olen ka 50 pluss, aga ma ikkagi olen nagu mõtteviisilt, ütleme, pigem nagu roheline, aga siiski seda see nagu ei jõua veel eriti nagu kohale. Et see on, noh, inimesed väga pragmaatiliselt võibolla, kes on vanema seas on ja nad küsivad, milleks seda kõike vaja on ja noh, nagu me teame, see teema on nagu hästi polariseeritud ka, et on inimesi, kes leiavad, et see on kõik üldse nagu ei, noh, ei adu seda nagu võibolla mõju. Ja selles mõttes meil ei ole nagu see teema kunagi väga aktuaalne olnud. Et me nüüd esimest korda Saaremaa ooperipäevadega, kus on ka tegelikult vanem publik, et me üritame niimoodi ükshaaval neid teemasid sisse ja natuke nagu aru saada, et kui palju inimesed võibolla seda nagu hindaks ja seda ütleme, kui me pakume selle alternatiivsed võimalusi, kuidas Saaremaale näiteks tulla ja nii edasi, et kuidas selle publik vastu võtab. Aga ma peaks ütlema küll, et meil senimaale on olnud väga sellistes väikestes kohtades, kus me seda just Saarema ooperipäevade näitel, nagu, kus me seda rakendada oleme üldse saanud. Et, aga ma arvan ka, et see on selline asi, kus meil peame nagu samhaaval pihta hakkama. Mm-hmm. Aga meil on selles mõttes ikkagi nagu see huvi ja valmis oled väga olemas, et aga me ei suuda ilmselt väga kiiresti nagu muudatusi sisse viia. Et me peame nagu kompama, et kuidas nii-öelda publik kaasa tuleb ja noh, teiseks on see asi, et me lihtsalt teeme seda ja läbi selle nagu kasvatame publikut ja harjutame publikut sellega, et see on tegelikult ainuke tee, kuidas edasi minna, et me ei ole siin nagu need, kes ootab nii-öelda kliendi reaktsiooni, vaid pigem teeme ära ja nii-öelda näitame siis nii-öelda teed, aga me oleme väga algusjärgus. Aga vähemalt on teekond alustatud. Ja on mõned inimesed, kes mõtlevad selles suunas. Birgit, kas sa oled ka meiega praegu, et kas sa Jazzkaare seisukohalt oskad ka miskit öelda just selle publiku kaasamise ja nende reaktsiooni kohta? Tere ja vabandus selle metriku häire pärast tahadun. Aga no ma olen esimest aastat, esimest festivali tegin ja Jazzkaar tegelikult päris juba mitu aastat on kõik see bandi papel ja on püüdnud üsna eesrindekult seda festivali läbi viia selles mõttes nagu publiku harjutamise ja harimise seisukohalt, et mulle tundub, et ollakse juba harjunud. Mm-hmm. Et ei ole mingit vastu. Jah, ei selles mõttes küll, et kõik need elementaarsed asjad, mida peale mingitse korralda ja võiks tulla, et see keskkonda jalajärgi vähendada on rakendatud juba mõned aastad. Mm-hmm. Aga see tehniline, seda oli nagu huvitav kuulata, et ma tegelikult ei ole kutsustada järgspäeva sellega onnine tehniliste partneritega, et ma kindlasti tõstetan selle teema veeskama sellest. Mm-hmm. Sama siin, kui ma tohin täiendada, sest et meil on ka nagu partnerid on kas seal evented kui RGB tavaliselt olnud, et ma ei ole täpselt nagu aru saanud, kuna see ei puuduta turundust otseselt, et kuidas seal ütleme nende materjalide asendamine ja kuidas see üles ehitamine nagu kestlikult toimub. Mm-hmm. Et, just. Kõik on küsimise vaev ka, et meil näiteks muidugi. Kaks lava kolmest olid samamoodi euroalustest ehitatud ja nägid ka nagu hullult head välja, nii et kõik annab teha, kui on endal kui see visiooni ja tahtmist. Ja just tahtsin just öelda, et kõik see vaipade kasutamine mul juba hakkas halb, kui sa rääksid, et te kasutsite nagu
nagu mitmekordselt vaipasid, et ma tean, et meil on iga aastal laotatakse kõik vaipu täis ja korjatakse ära ja läheb jälle prügisse, et see ei ole küll hea näide, aga mõtlen, et meil on päris palju nagu teha ja muuta. Ja siin selle osas, no julgustuseks võib alati öelda, et see on üli lihtne, et nii palju tekib neid teenuseid juurde, et meil selle aastal on Lindström, kes meile kõik need annab ja see on neile ka tegelikult suund, et samamoodi dekoratsioonide osas näiteks, mis siis varasemalt neil see väga hästi on nagu lennanud, aga meil festivalil, noh, meie jaoks tohutu võit dekoratsioonide näol ja neile tohutu nagu sisuturundus oli see, et meil oli hortesetest mingi 100+ poti taime. Ja me lihtsalt võtsime need ja viisime need täpselt samamoodi tagasi. Üks teenus, mis me veel aitasime välja tuua, on see, et on ju tihti peale kaela kaardid ja paelad on siuke ühekordne träni, mis võetakse, visatakse täpselt sama targalt. Me küsisime Eco Designit, et kuulge, me ei taha ühekordseid, et teeks sellest trendi teenuse tegid. Meie need paelad, mis meil olid kasutuses, no tõenäoliselt nad juba 10. Ringi kuskil käivad, kogusime kõik jälle nagu kokku. Et see on niivõrd nagu kasval turg ettevõtted tulevad suhteliselt lihtsalt kaasa, kui sa oskad lihtsalt neile mingi lahendusu pakkuda või noh, panna neid piisavalt mõtlema, et nad lahendusi mõtlevad, et neid noh, ongi pakkujad on nagu meeletult igal pool, et me kasutasime dekoratsioonide kärjasürr lipuketid näiteks, ka kordu kasutatavad olid, ma ei mäleta, millest need nagu tehtud on, nii palju asju lihtsalt on seal väljas, et see on ainult üles otsimise ja googeldamise vahe. Ja, aitäh. See on Jatskaare poolt öelda, et vaipu me juba 5 aastat tagasi ühele eri projektile laenasime, aga sel hetkel neid ikkagi ei olnudki nii palju võtta sealt ladudest, et teisele ringile võtta vaipu. Aga võimalik, et rentalid nüüd juba hoiavad nüüd alles, kui nüüd teavad, et see nõudus kasvab. Vist see sageli visatakse ka lihtsalt kohe minema nagu, et see jõuabki sinna sündmuse taga olevasse konteinerisse, et nad isegi ei viisada ise minema. Aga päikesepaneelide kohta keegi tahtis siin öelda. Ma hakkasin praegu mõtlema seda, et kuidas, nagu, et, no, me räägime nendest, et kui on vaibad, mis on nagu ühekordsed kasutuses, eks ole, ja siis visatakse minema, aga see üldiselt nagu langeb siis ju sellesse osakonda, et kuidas korraldaja saaks tegelikult neid nagu vajadusi ka maandada, aga noh, igasuguseid vajadusi, mida, aga mis need kõige suuremad kulud on? Et ma saan aru, et tegelikult, noh, ma mõtlen majanduskuda, ma mõtlen, et mida kõige rohkem tarvitakse, et käepaelad, see rentalipõhine, see on tegelikult geniaalne. Elekter taaskord on siuke asi, et kui sa korraldad midagi, siis elektrikul on väga suur. Kui, noh, et mul on selline tunne, et uusi asju leiutada, see võtab aega, see on pikaajaline investeering, vajab väga palju koostööd, aga mida saaks kiiresti võibolla teha, ma ei tea, kas on see võimalik, aga et kui korraldaja hakkaks otsima sellised asuvaiku, mis on näiteks päikesepaneelide parkide läheduses ja need parki omanikega saaks tiili peale, et järgmised 3 päevas see jõudus suunatakse siis sinna korraldusalale näiteks või siis tuulepargid. Ja samamoodi, et näed, et paigutada ennast nendesse lähedusesse ja maandada sellega nagu niukseid suuri kulusid juba. Ja sealt juba edas. Ma ei tea, kas on võimalik, aga see... Tuleviku muusika vist. No selles mõttes ongi, et meil oli siis lihtsalt see, et see energia või elekter, mis oli toodetud, see oli siis utilitase poolt, et näed, et me kasutasid roheenergiat nagu selle tootmiseks. Teine asi nagu, mis... Meil nagu põhjale, kuna ta on vana koht, siis seal on näiteks juba probleem, et tuli kütta diiselkappidega ja see on nüüd nagu diisel on ju jube. Kõik mõtlevad appikene, mis nüüd juhtub. Tegelikult on olemas Neste Mai diisel, mis on biodiisel ja pum, me kasutasime seal kappides nii-öelda nagu neid ja jällegist noh, ta kõik oli tunduvalt nii-öelda parema jalajäljaga kui pole nagu traditsiooniline. Et jah, päris palju on nagu variante. Ma võibolla ühe asja viskan siis veel üles, et on ütleme rendi nagu äri suund on põhimõtteliselt see, mis on väga nagu abistav, et Nordic Business Forum, mis nad teevad, on tegelikult see, et meil on aastast aastasse üsna samad dekoratsioonid, ehk siis meil on need endal, nad ei pea uusi ostma. Mis me tegime oli siis lihtsalt see, et me sõbrad sõbrale võtsime mööbli. Noh, mis iganes näiteks jälle asju on tarvis, tegelikult on päris palju kohti, kus on võimalik need saada ja hiljem tagasi anda, või seda peaks näiteks välja on ju ostma. Ja me lihtsalt laenutasimegi siis paariks päevaks endale mööbli, mille me tema sama targat nüüd välja tagasi viisime. Oleks katki läinud, oleks kinni maksnud, aga ei läinud. Pikk tuleviku kohta natukene küsida selle, et sa ütlesid, et sul on, et te kasutasite biodiisel neid generaatoreid, mis ma arvan. Biodiislit kasutasime nendest diiselkappides, mis siis on soojendamiseks. Okei, kuidas ta nagu selle
regulatsiooniga nagu kooskaas on, mis varsti vist hakkab pihta 2030 midagi, et kas sisepõlemismootorid ei ühse nagu diisel ju kaob käibelt ära, et kas ta ühel hetkel, et see, kas see jätkusuutlik, kas see on nagu jätkusuutlik? Vabandust, võibolla see on see biodiisel või biokütus või mõeled, mis see neste mai on, see mida tanklates müüdakse, see on see, mida me nagu kasutasime, et see peaks olema kas õlist või rapsist või millest. See on biodiisel. Biodiisel, on ikka biodiisel või? Siis ja. Ma teda osutades, ma ei oska ma nagu vastata. See võib olla siuke lahendus, mis on nagu praegune, aga Euroopa on ju sellel, ma ei mäleta, mis see number oli, kas 2030 või 34, kusagil seal vahemikus on minu mõelest päris paljud sisepõlemismootorid või oli see diisli sisepõlemismootorid, noh, lähevad maha nagu. Ja siis me oleme üldse selle probleemi ees, et mida kenekatega teha või nagu, kus meil siis üldse tuleb see. Kus selle elektri võtad. Ja sellisel juhul mul on siuke tunne, et ta saab juba nagu eos hakata nagu vaatama, et mis saab nagu pärast seda juba hakata neid koostööd üles ehitama varakult, sellepärast, et siis te olete lihtsalt juba nagu Mm-hmm. Ja, aga see ongi meil võib öelda nagu asukoha kitsikus, sest põhjales vaatame, sul puudub nagu soojustussüsteemid või noh, et ma ei tea, radikad või mida iganes sul seal, seda ei ole nagu ja siis kasutate seda, noh, et kui sa lähed kultuurikatlasse, kus iganes vaatame, sul kaovad kohe see kaob nagu teemana äragi. Võibolla lihtsalt selleks ajaks 2030-2035 on võimalik juba rentid ürituse jaoks päikesepaneele, tuulegeneraatorid, kõike sellised asju. Vaata võib. Aga kuna meil on siin kõnes väga mitu TMV inimest ka, siis ma korraks lihtsalt fikseeriks selle kommunikatsiooni osa TMV vaatest ka ära, et kas teie näete, et ma ei tea, külastajatele või partnerite suunas on seal mingid nagu raskuskohti just kommunikeerimisel või selgitamisel, et miks midagi peab tegema või kõik on nagu lihtne aru saada, ühe korra ütle, et piisab ja kõik on selge. No, meil on TMV vaatamaks, meil on üks see meie siuke, võibolla tugev eripära või tugevus ja eripära korraga on see, et enamus meie festivali paikasid, kõik need nagu venjud siis on ju tegelikult püsivalt tegutsevad asutused. Et noh, ma ei tea, F-hoone, fotograafis ka, need on kõik sellised, kus on näiteks, noh, ma räägime baari poolest, et seal on ju kõik asjad juba koha peal olemas, Nordic Hotel samamoodi, seal on kohvipausid on nende poolt päris nõudega, et meil nagu ei ole siukest, et see tarbijal ei olegi nagu muud valikud tegelikult. Ta juba tulebki meie üritusele, mis toimubki eos kohas, kus ongi päriselt asjad juba olemas. Et sellest teemat meil ei olnud ja samamoodi meil on, ja kui on vaja, noh, me ju teeme ka Narvas festivalid, siis seal meil on nagu see panditopside lahendus ikkagi, mida me nagu oleme juurutanud juba suhtsalt algusest peale, minu teada. Et sellest, noh, see on sellest väike asi, kus saab nagu seda just nagu meie tarbijat kõnetada. Mida partnerite osas ma ei oska nagu praegu lisada, et kuna ongi et, noh, samuti, et samad, et venjud ja korraldajad ongi ju meil suur osa partnereid, et siis mingid asjad on niimoodi juba selle kaudu võiks olla isegi, et elimineeritud. Ka nagu kommunikatsiooni osaks teha selles suks, et sa küsid, et kas on lihtne, siis lihtne muidugi kindlasti ei ole, et seal on nagu nii palju tahke, aga mulle tundub, et me oleme seda juba piisavalt kaua kommunikeerinud, me oleme nende STG-tega ka töötanud, et nagu meie siuke külastaja juba arvestab ja saab aru ja nagu Erki ka ütles, siis nagu noh, meie generatsioon tegelikult saab aru, miks seda on vaja ja kellegi ei tule üllatus, et selles suhtes nagu see ei ole nagu midagi. Peaks julgustama, et ma arvaks, et just 60+ on nagu järgmine parim sihtrühm, sest nõukajast kõik on harjunud, et sul on asju pääsupeid jagama, et tegelikult võiks väga lihtne olla kaasa tulla. Absoluutselt, tegelikult see öeldaksegi, et see oligi kõik väga nagu jätkusuutlik, aga lihtsalt võibolla sellega oli ka mingisugune valus emotsioon, et see oli nagu sund olukord, et võibolla ta nagu ei seostu nii positiivselt lihtsalt, aga see oli absoluutselt jätkusuutlik, sellest on palju, palju räägitud. Siin on nüüd teise ringiga see samamoodi nali, et kui laulupidu oli aasta 80 tõmmas veel pleknõudest, et siis nüüd oleme tagasi ringiga selle juurde jõudmas. Aga see müüsikviigi poole pealt ma ei saa nii palju veel, et samamoodi, mis Erki ka mainis Tallinna konverentsipass, et ka meie oleme seda kasutanud, et meil on need kaelakaardid, mille taga on samamoodi see QR-kood ja et inimes saadaks ette, et ta saab kohe kasutada ühistransporti või ongi, et kui meil on väga konkreetselt suuremas filmideks see aasta, meil oli ava vastuvalt Lasnamäel, et kui lastaks inimesed linna, et siis noh, teile üks suur buss. Et või siis, kes kusime maud, siis läheb selle QR-koodiga ühistransporti, aga samuti ongi, et me saime ennetada nagu see läbi ka, et üksikud autosid, et siuke ongi tugevalt promome seda QR-koodi või siis samamoodi ka seda polte ja siuksid jagamisäppe, et kuna noh, näiteks lennujaama see aasta lihtsalt ei saanud ramiga,
muidu Nordic Lemon on väga mõnus sihuke otseliin ju. Ja hea point, et õnneks nagu siin Telliskivi kandis on ka parkimine on piisavalt nagu olulik vist, et õnneks inimene tahab tulla pigem ühistranspordiga. See on pigem hea asja. Okei, aga ma võib-olla korraks paneks selle kommunikatsiooni teema praegu pausile ja räägiks mõõtmisest ja jalajälje arvutamisest ja võib-olla siis me saame need kaks teemat ka oma vahel kuidugi kokku tuua. Et ma annakski sõna Sirlile. Ja sinul on ka väike ettekanne ettevalmistatud, et võid sellega alustada. Nii on näha, jah. Väga hea. Tere kõigile. Mina olen Sirli Pehme, Civitast jätkusuutlikkuse juhina töötan ja oma tutvustuseks siis ütlen, et ma olen siis keskkonnaeksperdi taustaga. Ja kui minna ajaloos tagasi, siis ma sellist jalajälje mõõtmise teemat alustasin juba mingi rohkem kui 10 aastat tagasi oma doktorantuuri õpingute raames. Ja tollel ajal oli siis niimoodi, et noh, lihtsalt ausalt öeldes oli see nii, et õudselt põnev kõigile, aga tegelikult mingit tellimust tollel ajal nagu mingi ühegi sektori poolt taga ei olnud, et tundus selline tore ja tuleviku teema ja kõik ütlesid, et tõuselt põnev, aga mina tegin seda sellepärast, et mul lihtsalt endal tekkisid sellised küsimused, et kas üks või teine variant, ma ikkagi tahtsin asju kokku arvutada ja tundus selline mõistlik asi, mida uurida. Ehk et alustasin siis toidu ja põllumajanduse valdkonnast ja sealt liikusin edasi teiste valdkondadeni. Praeguseks ma olen siis valdavalt eraettevõtetega töötanud peaaegu 4 aastat. Ja minu tegevusvaldkonnas, noh, need, kellega ma tegutsen, tegelikult on väga erinevad sektorid, alates mingist energiatootmisest ja tööstusest kuni haiglateni ja IT-teenusteni ja tegelikult, noh, näiteks võin ühe näitena tuua, et hetkel töötame kunstimuuseumi siis tellimusel süsiniku jalajälje kalkulaatori kokkupanekuga. No nii, et väga erinevad valdkonnad ja ütlen kohe ette ära, et ma tegelikult ühegi sellise klassikalise nagu ürituse jaoks või mingit universaalset tööriista kunagi teinud ei ole, aga ma proovin siis edasi anda seda, mis siis minu ekspert teadmisest lähtuvalt võiks selle sest sisalduda. Nii, okei, mulle anti mõned sellised, vist aeglaselt vahetab seda slaidi. Nii. Kõigepealt, et miks siis, miks tuleks üldse mõõta, sellest miks küsimusest ei saa kunagi tegelikult mööda minna. Mul on siin selline väga kõnekas pilt ja ma räägin juurde, et miks tegelikult mõõta tuleb on see, et keskkonnateemad ei ole juba enam mõnda aega sellised nii-öelda, noh, ütleks irooniliselt siis naljaga pooleks puudekallistajate teemad, et see väga oluline nihe toimus siin juba kuskil 2020 paiku. Kui lihtsalt need teemad jõudsid, nende tõsidus jõudis puhtalt ka majandusinimesteni maailmas. Et toimus selline väga oluline nihe, et sisuliselt keskkonnateemad jõudsid majandusinimeste lauale, nad hakkasid rääkima sellest, kuidas keskkonna ja kliimateemad on äririskide seas top 5 nagu esikohal. Ja see oli väga oluline arusaama muutus. Mis siis sellega kaasnes, et noh, varsti pärast seda tulid ikkagi hakati vinti juurde keerama kõikidele regulatsioonidele, mis siis eelkõige Euroopas puudutavad suuremaid ettevõtteid, aga suuremad hakkavad küsima küsimusi ka väiksematelt, et toimub selline natuke lumepalli efekt. Ja juba enne sai mainitud, et miks pangad sellega tegelevad, et noh, tegelikult on finantssektorile siis pandud päris suur ootus selles osas, et nemad juhiksid ka seda, kuhu raha läheb päriselt. Ehk et lisaks ise enda mõjude mõõtmisele on ootus ka, et finantsasutused vaataksid seda, et kuhu raha suunatakse ja eelistatult just sellistesse rohelistesse tegevuseladesse. Et selline finantssektori mõjutamine no, on üks kõige jõulisemaid hoobasid võib-olla selle kõikide Euroopa Liidu eesmärkide elluviimisel tegelikult. Nii, et see regulatsioonide pool tuli siis ikkagi juurde, aga hakkasid tekkima siis riburadamisi seal hulgas ka Eestis väga erinevad ettevõtted, kes mõtlesid, et tahaksid olla sellel teemal ikkagi pioneerid ja eestvedajad, mitte nagu teha seda siis, kui on juba nii, et seadus nõuab ja sa pead siis ekstra pingutama, et noh, kuidagi eestvedaja olla, eks ole.
tekkisid sellised esimesed pioneerid, kes tahtsid põhjalikult mõõta. Ka Eestis on ikkagi ettevõtted on üsna ratsionaalsed, näiteks, et nad tahavad oma seda kava ikkagi seada ja samme seada mingite konkreetsete numbrite baasil, et vaadata, mida pingutada, kus kohas pingutada ja nii edasi. Nii et see tegutsemise ajend võib olla väga erinev, kas seadus nõuab, tahad pioneer olla, riigil on eesmärgid, Euroopa Liidul on kohustused, aga lihtsalt selge on see, et see keskkonna ja kliim, eriti just kliima teema mitte kuidagi moodi laualt enam maha ei kuku, nii et kogu ühiskond on lihtsalt ka teadvustanud seda, et nad varem või hiljem peavad seda juhtima hakkama, et kõikidel on siis oma selline nii-öelda nurk, kuidas seda teha ja selle peamine filosoofia on ka selles, et vahel küsitakse, et miks ma selle kokku arvutan, ma saan mingi numbri ja siis ma saan ainult mingeid pisi asju teha, et ma nagu kohe maailma ei muuda. Aga tegelikult see peamine eesmärk on ka see, et sa tegelikult teadvustad seda mõju, et kust ta tuleb, mida sa teha saad ja sa hakkad minema. Keegi ju ei ütlegi, et sa kohe homme pead kuidagi nullis olema oma mõjudega, sest et ka ütleme Euroopas tervikuna need nulli eesmärgid on seal kuskil 2050 paiku, mille kohta me tõenäoliselt need tänased tehnoloogiad enam kasutusel ei ole, eks ole. Et seega see kõik on viinud sinna, et tegelikult kõik vahet ei ole mingid sektorid tegutsevad, seal hulgas näiteks haiglad Eestis. Mina olen personaalselt töötanud kahe haiglaga, kes on oma mõju mõõtnud süsiniku jalajälge ja samas nendel ei ole mitte mingit sellist ei turu mõttes vajadust ennast reklaamida patsientidele, et meil on kõige nagu kliimasõbralikum haiglad tule meile on ja aga nad teevad seda oma sisemisest siis sellisest soovist. Ja panustamistahtest. Et see on see taust lihtsalt, et kõik teevad ja on mõistlik siis alustada ja loomulikult siis riik on ka hakanud juba küsima, mis iganes valdkondades seda, et seda kuidagi kokku mõõta tuleks. Ma hüppan siis kiirelt metoodikatesse. Lihtsalt, et ma ei lähe sinna väga sügavuti, aga võib-olla, et oleks sellist kaks peamist lähenemist lihtsalt silmade ees, et kui tuleb kusagil midagi sellist vastu, siis teate, mis see tähendab. Ma keskendun süsiniku jalajäljele rohkem. Süsiniku jalajälg ei ole ainus keskkonna mõju, ehk et esiteks üldse sellist nagu universaalset keskkonna mõju kokku mõõta on ülikeeruline, siis peab keegi olema teinud sellise kalkulaatori, kus ta kuidagi ära siis annab mingid skoorid erinevatele komponentidele ja ütleb, et võt keskkonna mõju on selline. Väga palju on keskkonnamõju selliseid aspekte, mida on raske kokku arvutada, näiteks nagu elurikkus. Seal sa saad lihtsalt teha mingeid põhimõtteid rakendada, et ma näiteks eelistan seda ja väldin toda näiteks. Aga süsiniku jalajälg ehk kliimamõju, see on siis üks selliseid, mis, millest mitte kuidagi ei pääse. Metoodikast endast ka, et metoodika on nagu üldraamistik, eks ole. Metoodika ise ei ole tegelikult tööriistega kalkulaator, et ta ei anna sulle mingeid valmis vastuseid. Kalkulaator on siis selline nii praktiline asi, kuhu andmed sisestada ja tulemused kätte saada. Et see on oluline erinevus. Metoodikates siis, ütleme nii, esimene lähenemine on selline olelusringi lähenemine. LCA on lühend inglise keeles ehk life cycle assessment, mis on siis selline põhimõte, et hinnata mingi toote teenusse või projekti sellist kogu olelusringi alates algusest kuni, isegi kuni hauani välja nii öelda hällist hauani põhimõte, ISO standarditega reguleeritud ja seda saab põhimõtteliselt rakendada siis muu hulgas ka üritusele. Aga loogika on siis selles, et kõik, mida mul vaja läheb selleks, et midagi toota, ükskõik toodet teenust üritust, peaks siis hindamisel arvesse võtma, muu hulgast alates siis olelusringi algusest. Ehk kui me vajame elektrit, siis elektr kogu oma jalajäljega läheb näiteks arvesse. Kui me vajame mingeid materjale, siis kõiki materjalide tootmine juba alates kuskilt ressursi kaevandamisest tegelikult läheb arvesse. Et see on siis selline üldprintsiip kogu jalajälje hindamisel, et teha nii põhjalikult kui vähegi võimalik. Siis teine selline lähenemine, mida ka vahel kohtab muu hulgas ka toodete ja teenuste hindamisel, on selline traditsiooniliselt kasutatakse seda siis organisatsiooni aastase tegevuse mõju hindamisel, aga seda saab laiendada ka toodetele teenustele. Et hästi tavaline on ta organisatsiooni kogu mõju hindamisel, kus siis nii-öelda mõju on jagatud sellistesse skoopidesse või võib-olla eestikeeles ilussõna on siis ulatustesse.
ja seal hakkab sellisest lähemast pihta, et see konkreetselt, mis on hästi minu kontrolli all, et kui ma koha peal toodan energiat või mul on mingid oma masinakütus, et siis on nagu skoop 1, siis skoop 2 on sisse ostetav energia näiteks. Ja skoop 3 on kõik ülejäänu, et noh, organisatsiooni vaates sinna võivad kuuluda siis nii töötajate tööle koju sõidud, tööreisid, jäätmed, aga kõige keerulisem on alati igasugused tooted ja teenused, mida sisse ostetakse. Isegi vahel ma võin öelda, et teenused võivad olla keerulisemad kui tooted tuvastada, et mis, millest nad siis koosnevad tegelikult. Ja noh, selle lähenemisega siis jällegi on võimalik ka minna päris nagu olelusringu lõpuni, et nende toodete kasutus ja nii edasi. Ehk et klassikaliselt ta pigem on siis ettevõtte nagu või organisatsiooni aastase mõju hindamise selline lähenemine. Aga neid skoop 1, 2, 3 siis selliseid nii-öelda lähenemist vahel kasutatakse ka igasuguste, noh, muu hulgas võidakse ka ürituste puhul kasutada selliseid termineid. Et selleks ma seda siis teieni toon natukene. Lähen edasi siis konkreetsemalt, et ürituste süsiniku jalajälg. Ma olen siia kokku pannud sellise loetelu, et mis siis ideaalis võiks kajastatud olla, sest et ma olen näinud ka interneti avarustes erinevaid siis kalkulatsiooni variante või selliseid nagu lähenemisi. No ma ütlen ausalt, et ma ei ole teinud sellist kogu maailma hõlmavat analüüsi, et ma saaksin kindlalt väita, et mitte, no, et ükski pole piisavalt põhjalik, kindlasti kusagil võib olla ja nad kõik ei ava nagu oma sellise kalkulaatori sisu, kui see kusagil olemas on, noh, niimoodi avalikult on ja vaid sinna tuleb tegelikult sisse vaadata, et seda hinnata. Aga üldiselt minu hinnangul sellist nagu head valmiskalkulaatorit meil siin kuskil lähikonnas väga saadaval ei ole, noh, paraku. Meil on küll tehtud näiteks Keskkonnaministeeriumi tellimusel on tehtud organisatsiooni süsiniku jalajälje hindamise siis tööriist ja juhendmaterjal, mis on avalikult saadaval ja kust on võimalik päris häida Eesti põhiseid siis selliseid heitetegureid kasutada. Noh, et kui tegemist on soojuse, elektriga, erinevate kütustega, et seal mingid põhiasjad on olemas, aga noh, muulgas ka tööreisid ja transporti pool on päris hästi kajastatud. Küll aga puuduseks on siis see, et näiteks igasugused materjalid, toitlustamine, mingid tooteid ja teenus, et see on seal täielikult puudu. Aga noh, osa sealt siis kätte saab, eks ole. Ja noh, samamoodi sarnaselt on siis juba aastaid pakkunud neid emissioonifaktoreid ka UK siis ütleme valitsus, kes on siis ka avaldanud neid ja üle maailma on inimesed siis ikkagi kasutanud neid, kui ei ole neid midagi paremat ja täpsemat saadaval näiteks enda riigipõhistest. Küll aga alati on kõige parem kasutada riigipõhiseid, noh, eriti näiteks kas või elektri puhul, kus meie mõne noh, naaberriigiga võrdluses meie elekter on ikkagi palju kõrgema jalajäljega, isegi kui me võtame kogu selle võrgusegu, mis meil saadaval on siin võrgus. Et seega see noh, teatud asukoha põhisus osade komponentide puhul on hästi oluline. Nii, aga ma hüppan siis siia sisse, ma ise praegu panin siis sellisesse kolme kategooriasse, et juba siin ka räägitud selline energia ja kütused, sõltuvalt kindlasti ürituse tüübist kõik asjad ei ole asjakohased, aga noh, näiteks elektrienergia ja soojusenergia, kui seda kasutatakse või ka soojusenergiat koha peal toodetakse, on hästi oluline. Tulevikus võib olla selliste fossiilsete kohapealsete lahenduste asemel, noh, äkki on mõistlik kasutada mingisuguseid soojuspumba lahendusi kui võimalik, sest ütleme nii, et aasta 2030 perspektiivis nähakse, et see elekter ikkagi järjest nulli poole liigub kõikjal, et isegi tööstustes nähakse ühe lahendusmeetmena siiski elektrifitseerimist, et hästi paljud protsessid lähevad elektrile üle, noh, nii et see võib olla midagi, mida annab kasutada ka igasuguste näiteks diisellahenduste kõrval siis ka muuhulgas soojusenergia tootmiseks. Üritusega seotud tööreisid, ürituse külastajate transport, et noh, ütleme nii, ideaalis võiksid need mõlemad komponendid olla siia kaasatud, küll aga on üsna tihti tõenäoliselt keeruline tuvastada ja kokku arvutada külastajate transporti, ehk selleks on vaja mingisugust alusandmestiku või mingeid hinnanguid, et kust ja kuidas nad tulid. Kui keegi korraldab mingit rahvusvahelist konverentsi, siis tõenäoliselt on nagu tegelikult info olemas, et mis riigist ja millise transportiga suure tõenäosusega see isik tuli, eks ju, et ilma, et peaks korraldama mingit meeletud küsitlust.
Muu hulgas ka olulisemate siis materjalide toodete inventari transport koha peale. Ma olen siia öelnud ka muu sellepärast, et sõltuvalt ürituse iseloomust võib nagu seal olla selliseid tegevusi, mida siin ei oska hetkel üles loetleda. Siis kindlasti kõik materjalid, tooted, teenused, mida siis läheb vaja selleks, et see üritus korraldatud saab, reklaammaterjalid, kingitused, oluline kategooria võib olla ka toitlustamine näiteks, igasugused ühekordsed nõud, noh, üldiselt juba enne kõlanud soovitused, et pigem siis ühekordseid kõiki asju vältida ja proovida võimalikult mitmekordselt kasutada, vaid igasuguseid komponente siis kasutusele võtta, see on väga hea soovitus. Kui on selline noh, külastajate majutamisega variant, ürituse variant, siis ka külastajate majutus saab arvesse võtta näiteks ja ma olen siia ka pannud küsimärgi ka muu, sest jällegi sõltuvalt selle ürituse iseloomust võib sinna alla kuuluda veel mis iganes väga spetsiifilisi asju. Edasi loomulikult ka jäätmed, et kuidas jäätmeid käideldakse, mida edasi eraldi sorteeritakse, mis need kogused on, et seal noh, põhimõtteliselt mida vähem jäätmeid, seda parem. Ta ei anna, ütleme niimoodi, et jäätmekäitlus ei anna küll kliimamõju mõttes mingit sellist nagu suurt mõju. Küll aga on see mingi selline teema juba, mis on elementaarne ja nii öelda, noh, ma ütleks nagu selline hügieeni komponent, et isegi kui ta ei anna CO2 ekvivalendi mõttes suurt mõju, siis siiski selle jäätme teemaga tuleb tegeleda ja see on selline, ütleme, elementaarne asi, kus sellist, ütleme, sega olmena nagu prügilasse suunamist ikkagi tuleks nii minimaalseks viia, kui vähegi võimalik. Nii, see ongi tegelikult, mulle ei ole siin väga pikalt slaide tehtud, mulle anti siis kaasa ka küsimusi, ma veidi räägin äkki juurde siin, et nagu noh, sellised küsimused, kes siis peaks tegelikult mõõtma, sellele on keeruline ka vastata, mulle tundub, et peamiselt peaksid mõõtma ka need, kes esiteks keegi nõuab, et nad mõõdaksid ja teiseks peab olema mingi sisemine soov näiteks, et on tahe mõõta. Noh, kaks varianti, mis mulle esimesena pähe tulevad. Millal kaasata eksperte? No mulle endale tundub see mida internetis üldse leida võib, see maailm tõesti on väga kirju, et kui keegi tunneb, et ta ei orienteeru selles, siis ka selles orienteerumises võib näiteks eksperti kaasata, et mida on mõistlik võtta või jätta näiteks või küsida nõu mingisuguse konkreetse variandi kasutamise osas. Noh, üldiselt ma pean ütlema, et sellist nagu head terviklikku kalkulaatorit ei ole mina seest veel näinud, kui keegi teab viidata, siis ma olen väga tänulik selle üle ja vaatan sinna kindlasti sisse. Ma usun, et see kindlasti tekib, et noh, keegi peab selle ära tegema ju, sellepärast, et need küsimused lähevad üsna selliseks krooniliseks ja noh, ei ole siis loogiline, et igaüks seda kuidagi eraldi nagu lahendada püüab. Võib-olla korraks viskan vahele siia selle teema, mis meil tegelikult Tallinn Music Weekil ka selle jätkusuutlikkuse paneelil nagu kerkis, et oli Flow Festival Soomest, kes on ka oma jalajälge mõõtnud, kaasates mingisuguseid tunnustatud eksperte ja siis oli üks festival Rootsist, kes ka samamoodi nagu oli oma jalajälge mõõtnud, kaasates eksperte. Aga tegelikult need tulemused olid kokkuvõttes nagu väga erinevad ja kuidagi nagu vastuolus kohati. See vist oli külastajate majutuse teema, kui ma õigesti mäletan, et ühel oli see jalajälg hästi suur ja teisel hästi väike ja siis nagu tekis küsimuse koht, et kas see siis sõltub riigist või kas see tegelikult sõltub nagu metoodikast. Et kas siis ma saan õigesti aru, et tegelikult iga üks nagu põlveotsas leiutab mingisuguse oma süsteemi ja midagi mõõdab ja arvutab, aga tegelikult need asjad nagu ei ole see nii kaua võrreldavad, kui meil ei ole mingit ühist põhjal? Ütleme nii, lühike vastus on jah, sellepärast, et metoodika, millele tuginetakse, näiteks sa võid öelda, et alati tuginet ju sellel näiteks kas või olelusringi hindamise põhimõtetele, aga ega see metoodika ise nagu ei ütle sulle, et sa näiteks pead majutuse kindlasti kaasama. Et metoodika kohaselt ütleme nii, et hea lähenemine on see, kui selgelt defineeritakse ära, mis on siis kaasatud ja mis on hindamisest välja jäetud ja mis põhjustel. No seda tehakse ka teadusmaailmas kogu aeg, sest sa ei saa
et sa ei saa nagu öelda ette, et need asjad sa pead kindlasti kaasama, näiteks nagu ürituste külastajate transport, kui sul on ikkagi tehniliselt suhteliselt võimatu seda siis hindamisel arves võt, sest ta ei tea, kui kaugelt ja kuidas nad tulid. Siis sa pead meeletult eeldusi looma, et mõtlema, et okei, nagu kust nad umbes pärit võisid olla, et kui sul seda tausta infot ei ole. Ehk see eelduste seadmine võib minna teinekord nagu väga selliseks kaudseks ja siis noh, tekib küsimus, kas on seda mõistlik teha või on selgem või on parem näiteks öelda, et me piirdusime nagu otseselt ürituse korraldamise mõjuga, et meie külastajad jätsime välja. Et mitte keegi ei käse nagu hetkel, et mis sul täpselt seal sees peab olema. Selles mõttes see vastus on jah. Ja tehniliselt siis ongi nii, et ega lõpuks, ega riikide vahel ka ei teki mingit ühtset nii-öelda siis täpselt ühte lähenemist või mingit täpselt ühte kohustusliku kalkulaatorit, kuhu kõik peavad andmed sisse panema. Mul on väga vähe usku nagu selles osas, et see tekib. Võib tekida võib-olla riikide tasandil on ja mingi hea praktika. Aga täna lihtsalt terviklikult seda ei ole minu hinnangul, et seda võib olla siit ja sealt. Oma plusside ja miinustega, eks ju, aga jah, võid saada erineva tulemuse ja kui tehniliselt seda hindamist ka läbi viia, siis noh, ma näiteks ei tea, kuidas nad seal Soome versus Rootsi seda majutuse siis mõju tegelikult arvestasid, et kas seal võisid olla mingid objektiivsed põhjused taga näiteks, et noh, oletame, et majutusega seal energiakulu nagu kaasneb on ja noh, mis valdavalt on see, et kui keegi veedab seal ühe öö, et võib-olla ühel juhul oli tegemist mingi taastuvelektriga, teisel juhul mitte näiteks, et seal võivad olla ka objektiivsed põhjused. Aga see nii, kuni sa ei näe sinna sisse, siis ongi väga keeruline vastata, ma ütleks. Nii, ehk et noh, ühesõnaga ideaalis võiksid olla vähemalt need kategooriad kõik kaetud. Lisaks sellele, noh, et kui on mõni selline arvutus, siis lähenemine või vorm või kalkulaator, siis ega see saatan võib seal tihti olla veel lisaks muudes detailides vaata, et kui arusaadavaks see info sisestamine on tehtud, vahel võib asi olla ka selles, et kuidas seda infot küsitakse, noh, näiteks igasugused logistika asjad, seal hakkab mängima nagu see, et kas me mõõdame kilomeetreid või me mõõdame näiteks tonnkilomeetreid, sest et kui sa näiteks logistikat teenusena ostad ja mõned asjad võivad niimoodi kohale tulla, et tegelikult on masina peal ka muud kaupa on ja et siis on mõistlikum ühik hoopis tonnkilomeeter, mida on võimalik jagada nagu noh, kõikidele kaupadele, mis seal peal võiksid olla, et kui ainult kilomeetrid mõõta, siis sa saad lihtsalt kõik need enda kaela nii-öelda. Et seal on sellised väga palju nagu tehnilisi nüansse, millesse ma väga vist ei hakkanud hirmutama, aga noh, lõpuks ta lihtsalt ka kasutamise nagu praktil ja selle nagu mingi adekvaatse tulemuse mõttes siiski on oluline, sest vaata, kui sa ei taba seda nüanssi ära, siis sa võidki mingi väga meelet üle hindamise teha näiteks oma üritusele. Sama puudutab ka reise, nagu noh, inimeste reise, eks ju. Et kui on sellised mingid ühistransporti teemad, siis jällegi on õigem nagu küsida kilomeetreid ja inimesi, ehk seal on siis tegemist reisija kilomeetritega. Nii. Ja esmapilgul üldse, et kui on erinevad kalkulaatorid saadaval, et siis noh, tutvuda, et mida ta õigupoolest mõõdab on ja et kui on oluline kliimamõju kokku mõõta, et siis ta võiks kliimamõjuga mõõta CO2 ekvivalendina, et kindlasti võib saadaval olla ka mingisuguseid, mis iganes loogikale tuginevaid keskkonna jääle kalkulaatoreid, noh, et osad kalkuleerivad kokku, et tegevuse tulemusena, kui palju ruutmeetreid maast nagu umbes kasutatakse niimoodi, et noh, see on mingi hoopis teine mõõdik, on ju, et selles mõttes tuleb kindlasti vahet teha seal. Nii, siis ma võib-olla noh, natukene, ma hakkasin pikalt sisse minema, aga noh, näiteks see mõju siin eelpool kõlas ka see offseti teema, et lihtsalt see enda kliimamõju kompenseerimine, on veidi selline teema, kuhu lihtsalt, et ennem kui seda otsust teha, lihtsalt soovitan veidi natukene sügavamalt kaevuda, sellepärast, et ka enda mõju nii-öelda nullimise puhul on teatud nagu riski aspektid, mis tulenevad nendest kvaliteedi kriteeriumitest, mis tegelikult offseti pakkujate puhul ei pruugi olla sisuliselt kaetud, kuna see on täiesti vaba turg hetkel, seal ei ole mitte mingisugust Euroopa Liidu nagu mingit keskset kontrolli selle teema üle ja kriitika on selles, et tavaliselt see hea hinnaklassi offset nii-öelda ei ole väga hea kvaliteediga. Ehk et ostjal on risk, et
Euroopa Liit ütleb näiteks järgmisel aastal, et see praktika, mida te tegite, ei olnud väga hea. Et noh, sisuliselt võivad tekida sellised rohepesuohud tegelikult päris tõsiselt. Muu hulgas näiteks ka see roheväidete direktiiv, mis siis tarbijatele peaks avama läbipaistvamaks muuta, peaks aitama muutma läbipaistvaks selle, mida siis väidetakse ühe või teise toote teenuse puhul. Seal hakatakse ka piirama seda, et sa nagu ei tohi väita siis, et sa oled kliimamõju ära nullinud, vaid tulevad mingid reeglid, et kui palju sa oled ise pidanud enne pingutama ikkagi, et seda offseti siis täiendavalt juurde osta. Need on lihtsalt need riskikohad, mida tasub silmas pidada, kui tahta minna seda teed minna. Ehk et võib olla uus selline ettevõtete, üleüldine trend on see, et pigem ei minda kiiresti nullima kusagil nagu teiste mingisuguse krediidimüüjate kaudu. Offseti mõte on see, et kui ma ise ei suuda vähendada, siis keegi teine kuskil teeb mingit tegevust, mis printsiibis siis võiks kliimamõju vähendada. Et idee on nagu hea, aga kriitika on selles, et tegelikult seal teises kohas see vähendamine ei pruugi juhtuda. See on väga nagu palju põhjuseid, miks see tegelik vähendamine võib olla nagu palju väiksem või siis üldse mitte. Ja see on see kriitika, ehk et tegelikult siis see ostja, kes on nii-öelda enda mõju ära nullinud ja ütleb, et võt, meil on nüüd siin nullmõjuga mingisugune tegevus, tema võib sattuda selles osas nende süüdistuste alla, et see ikkagi ei olnud väga adekvaatne. Nii et selles osas soovitaks mitu korda järgi mõelda ennem. Nüüd mõned küsimused juba praegu või on... Jaa. Just tahtsin öelda, et see kalkulaatori ja mõõtmise teema on ka täpselt sama nagu see offsetimine, et kus sa siis lõpuks tead, kuidas see nüüd mõõdetud on, kes on mõõtnud, millise protokolli alusel ja kas see usaldusväärne on, et ja veel neljas küsimus, et nii kui keegi ise vist suuta ei suudagi mõõta, sa pead ikkagi kasutama eksperdi abi, kes natukenegi orienteerub nendes mõõtmissüsteemides. Jah, mingid energiaasjad, ma arvan, on tehtavad, et kui kas või võtta see keskkonnaministeeriumi kalkulaator, aga ta on oma puudustega, sest et kõikide nende muude asjade lahendamine universaalses kalkulaatoris ongi keeruline ja nõuab nagu palju suuremat pingutust, et see on põhjus, miks seda seal ära ei lahendatud, eks ju. See jah, võib olla keeruline, ilmselt pakkujaid on ju, kes nagu ütlevad, et me mõõdame teile ära, osad nendest nimetavad seda ka mingiks kalkulaatoriks. Minu jaoks on kalkulaator see, minu jaoks lihtsalt kalkulaator on see, mida ma näen, et okei, mul on sisendandmed, mida ma sisestan, siis ma näen, mis nende sisendandmetega nagu juhtub, et minu jaoks on oluline ka see läbipaistus, et ma näen siis tegelikult, millega seal on asju läbi korrutatud nii-öelda ja siis ma näen seda tulemust, et milleni me siis jõudsime ja kuidas see siis kujuneb. Me sellisel kujul nagu nii-öelda erinevatele valdkondadele sobivaid kalkulaatoreid ehitame me siin iga nädal. Et minu jaoks siis jah tekib see, et kui keegi tahab kasutada kellegi mingit valmis asja, siis tuleks neid kriitilisi küsimusi küsida, et kuidas siin täpselt see arvutamine on, kas te elektri puhul võtate arvesse, et see on nagu Eesti elektri ja nii edasi. Ja see võib ju olla, see ongi natukene, ma lihtsalt ütlengi, et see saatan on nendes detailides, et tasub neid kriitilisi küsimusi küsida siis sellisel juhul, aga jah, kui sa ei ole ekspert, see võibki olla keeruline. Aga üldiselt tasub ka tähelepanu pöörata, et mis siis on nagu kajastatud selles kalkulaatoris ja mis mitte näiteks, et kas te suudate tuvastada, et midagi olulist on välja jäetud, kas küsitakse kõike olulisi sisendküsimusi, aga minu jaoks personaalselt on riskikoht see, kui kogu kalkulatsioon on nagu must kast nii-öelda ja siis sa saad selle tulemuse, mis ütleb sulle midagi, aga sa ei näe, mis nende numbritega juhtus. Googlesse ka paned, et palju on ühe paperilehe, A4 paperilehe süsiniku jääle, siis ta annab sulle ühe vastuse, aga arvutamismeetodit ei anna. Ja muideks ma jõudsin sinna, et see ei olegi nii hull, et palju hullem on näiteks digiekraani, LED-ekraani reklaami näitamine, kui see A4 lehekene. Sellega on ka niimoodi, et ma tegelikult oma IT-projektidega seoses olen pidanud tuvastama neid algallikaid. Näiteks igasuguste IT-teenuste puhul on ka hästi palju räägitakse mingitest videoülekannetest ja nii edasi ja teine kolmas mingi teema.
Ja kui sa siis hakkad mõnesse asja süvenema, et okei, mingil kodulehel just kui räägitakse, aga millele nad viitavad ja siis sa jõuad nagu ühe meheni ja teiseni ja kolmandani ja siis sa jõuad, et okei, et algallikaks on mingi mees, kes 90. aastal mingis oma raamatus ilma nagu viitamata ütles, et see on meie hinnang on ju, et selliseid asju juhtub ka, et mingi asi, mida igal pool levitatakse, see läheb nagu kulu tuli ja kui sa hakkad uurima, et kust ta tuleb, siis tegelikult noh, sa võid imestuda, et noh, ei ole seda algallikat, mida on väga-väga vana, et see ei ole adekvaatne. Ja et väga põnev on, noh, et kui hakkate süvenema, siis võib põnevaks minna, aga üldiselt noh, ma soovitaks nagu, kui on soovi midagi olemasolevat kasutada, teha omale need väiksed kontrollküsimused võib-olla selle pinnalt, mida ma rääkisin ja noh, esimesed küsimused saab ise ära küsida, eks ju, sest adekvaatne on, et nad ikkagi võiksid ka seda siis selgitada. Ma võib-olla lisad korraks vahele, et võib-olla see nagu eelsam, et kui me ei lähe kohe päris kalkulaatori juurde, siis mingid asjad, mida iga sündmus või ükskõik kes saab ka ise nagu lihtsalt mõõta ja ka võrrelda pärast on võimõtteliselt jäätmeteke ja kui palju sul kulus energiat ja kui palju sul kulus vett ja nagu, sest see ei ole keeruline jäätme nagu asjad, sa saad oma jäätmevedajalt info ilusti kätte ja sa saad liikida kaupa ja sa võid pärast arvutada välja, kui palju sul näiteks oli jäätmeteke ühe külastaja kohta ja see on mingi asi, mida sa saad ka teiste festivalidega võrrelda, näiteks Viljandi Folk ja Island Sound, meie nagu neid numbreid me oleme enam vähem vaadanud ja me nagu teadvustame, et seal võivad olla mingid väiksed iseärasused, aga nagu see on nagu üsnagi adekvaatne. Ja elektri ja vee puhul, noh, samamoodi, et sa lihtsalt käid selle mõõdiku juures pärast ja paned numbri kirja ja siis sa saad vaadata, et kas sul järgmisel aastal, et kas see number nüüd on kasvanud või see on vähenenud ja siis saab vaadata ka nende põhjust taha, et nagu siuksed asjad on, noh, tõesti, ma ütleks, et üsnagi lihtsad ja mida saab korralda ise ära teha ilma, et te kedagi nagu mingit eksperti peaks üldse kaasama. Mm-hmm. Aga jah, et kui nüüd minna nagu reaalselt selle arvutamise poole juurde, siis ilmselt tasub natukene rohkem seda taustatööd teha. Ja mõtlen ka, et kas võib-olla isegi ongi mõistlikum mitte nagu paralyseerida ennast nende täpsete arvutustega, vaid pigem mõõta tõesti neid tarbimist, et sa nagu mingites asjades, mis on üldtunnustatult nagu suure jalajäljega ilma konkreetselt numbrit omamata, et kui sa seal seda tarbimist vähendad või vahetad näiteks kas võigi seda allikat nii-öelda, näiteks energiaallikat on ju, et sa juba tead, et sa oled nagu vähendanud, aga jah, võib-olla tõesti ei tea, kui palju täpselt. Jah, et seda võib kindlasti teha lihtsalt, et siis jah, tasubki vaata võib-olla ka kommunikatsioonis selgelt öelda, et me mingid parameetrid mõõdame ja mingid eesmärgid seame, lihtsalt, et ta siis ei kõlaks nagu ürituse siis terviklik süsiniku jalajälg, sest no muidu on see, et kui sa mõõtma hakkad, siis sul võib selguda, et tegelikult seal näiteks mingi transport annab nagu kõige suurema osa või niimoodi. Et lihtsalt seal võivad selguda sellised uudised, mis noh, muidugi sul ei ole tõenäoliselt selle üle ka täit kontrolli kohe on ja see on noh, paratamatus, aga see on mingi asi siis, mida noh, kui sa teed siis terviklikult, siis sa selle tervikuga teada saad, et kui ei uuri, siis ei saa, aga ma arvan, et need väiksed sammud on ka olulised. Kas Erki, mida teie täpselt mõõdate või kuidas selle nüüd see aasta? Te vist muutsite eelmine aasta ka tegelikult midagi või? Kui lahti, meil on üsna pikad listid, mida me kõike mõõdame. Põhimõtteliselt me mõõdame kõike, mis see listis oli üks asi, mida siin ei ole. Me mõõdame ka digi jalajälge või nagu digi prügi. Siis, või no sorry, kõik sellega see on tulnud. Palju meil on koosolekud, palju võimaleta, mis meil siin kõik veel tabelis on. Et selles mõttes me mõõdame ka need kõik võimalikud nagu asjad ära. Eelmine aasta me näiteks jah, me mõõtsime ka palju meil jäätmeid per inimene, tekis on ju see energiakasutus, veekasutus. Isegi rohkem ausalt öeldes ei mäleta. Aga jah, praegu ongi, me vaatame transport, energiat, cateringi, kingid, jäätmed, ööbimine ja siis digi asjad, et palju me e-maile saadame, palju on online miitinguid. Kui palju video ülekandeid me näiteks teeme, nii et selles mõttes ka, noh, Planet Positiiviga on üsna nagu lihtne, et on lihtsalt pikad Excelit täidad kõik nii-öelda ära nii täpselt, kui sa oskad ja hakkavad asjad nagu liikuma. Kas see on kalkulaator või see on see, et nad teevad selle analüüsi? Ma arvan, et nad teevad või noh, meil on vist Excel, kuhu me paneme endal need ühikud ja mastaabid on ju sisse ja siis ma eeldan, et selle pealt tekib siis see number lõpuks.
Aga te kohe nagu ei näe seda selles mõttes, et ta ei ole. Ma lihtsalt närin siin tähte sellepärast, et see on minu jaoks andmekogumisvorm, aga kalkulaator on see, mis panen sisse ja tulevad välja. No ja juvist, ma ise sellega selles mõttes ei tegele, aga kui ma vaatan selle Exceli otsa, siis tõenäoliselt on nagu nii. Aga kas siin korraldajad, kes meil siin koos on, kas keegi üldse on nagu tegelenud kas või mingisuguse, ma ei tea, jäätmekoguse mõõtmisega või fikseerinud, kui palju tal energiat kulub või on plaanis seda teha, et meil siin mitu festivali korraldajad koos, et mis, kas see on nagu üldse teie jaoks mingi teema või pigem ei ole? Küsimus suurele ringile. Võin siis meie poolt alustada, et ei ole seda veel tehtud. Aga see kindlasti on asja, millest me nüüd sellest rohkem oleme vahel karutanud, et see nagu, et mitte enne see tuleb teha, vaid et me tahame ise ka teada, et mis see tegelikult see jälg on ja mida me saame teha. Aga noh, see ongi see, et sellest mõõtmisest on päris kasu ka siis, kui me teeme seda regulaarselt ja kui me vaatame ka tagasi regulaarselt, et me näeme ise neid trende, et ühekordse mõõtmisele tegelikult ei ole ja arvutamisele siis ei ole teid kasu, et see peab olema ikkagi, noh, kindlasti mingi kasu võib olla, aga just, et tegiks see trend ja harjumus ja analüüs. Aga see vajab tõesti, see vajab nagu korralik põhjalde tegevusplaani. Meie puhul kindlasti see keerukus seisneb mingil määral ka kui Kert on või välja, et see on positiivne, et meil on hästi palju erinevaid nagu venjusid ja toimumiskohti, et see on hea, kuna nemad juba teevad enda samme, siis vastupidi jällegi see teeb meie esiksed mõõtmistöid keerulisemaks, sest seal on neid osapooli nii palju. Aga kindlasti. Siin võib-olla üks selles mõttes nagu hea mõte on, et paljud nad sündmust kasutavad mingi Green Ambassador ja nii edasi, nagu mis meie teeme on, siis lihtsalt meil selle teema peal on inimene, kes sellega tegelebki. Siis kui sa mõtled juba süsteemi välja, see on tunduvalt lihtsam teha, kui võrd, et panna 10 inimesele, et näed tee miskit vaata ja siis on siuke hajutud nagu vastutuse loogika. Igal juhul see nõuab nagu eraldi tööd või eraldi inimest, kes sellega nagu siis järjepidevalt kogu aeg tegeleks. Kas Jazzkaarel, mis mõtted selle mõõtmisega seoses, kas on või kas on käinud teemalt läbi teie laualt? Ei ole väga tulemus. Ma ei tea, kas tahab seda teha, kas on ma lendud õigemist ja ole järgmine. See on ikka kogu selle testida, see saab selle. See ei pea, et ole ka, ei näe ka nagu lahendust. Eestis mitte. No ilmselt vist ongi natuke see ka, et kui osta seda teenust endale sisse, siis see on ka mingi ekstra kulurida su eelarves, mis võibolla ei ole nagu nii prioriteetne, et selle sündmuse saab ka ilma selle reata tehtud ja siis ongi lihtsalt valikute küsimus. Ja tegelikult on mõte, et kui valikud on olu, kui me räägime konkreetselt artistide teenutimist, mõjutimist. Ja kas, aga kuidas Eesti kontsertil on, kas see mõte on nagu käinud läbi või? Jaa, ma arvan, et me tahaks mõõta, noh, ütleme need energia otsesed nagu festivali kulu mõõtmised me teeme ära, aga ma mõõdan energia ja jäätmed, need on vist ikkagi need, mida me peame nii kui nii jälgima, sest et energia kulud ja muud sellised asjad, aga regulaarselt mõõtma hakata, no ma arvan, et me järgmisest festivalist suudame, see aasta me ei jõua ilmselt. Et ikkagi plaanis on ja teha korralik ikkagi see oma kestlikkuse strateegia, sest meil on lisaks ju festivalidele on meil ka kontserdimajad on ju, et see on nagu jälle teistmoodi nagu, see on nagu majahaldus, ütleme nii. Seal on selles mõttes selline roheline maja, kui selline asi või roheline kontor eksisteerib, siis hea on ikkagi jälgida mingisugust sellist, kui on sisse töötatud mingi sektori või valdkonna põhine nagu standard, et tegelikult see on parem. Alati saab paremini teha kui see standard, aga mingi sisse küntud vagu alati hõlgustaks seda paremini nagu. Mm-hmm. Nii, et, ja, aga pigem järgmisest aastast. Mm-hmm. Okei, aga Sirli, mul tuli veel selline küsimus pähe, et võibolla jällegist ei ole nagu ühtset vastust, aga et kui meil on näiteks tegu rahvusvaheliste sündmustega, siin ma ei tea, mõnikend tuhat inimest käib läbi Eestist välismaalt, kas kõige suurem see jalajälje tekitaja
on ikkagi transport või pigem see energia üleüldiselt, mis üldse sündmuse tootmiseks läheb või no, see väga sõltub? Siis, kui nad ikka tulevad kaugelt, siis ma kahtlustan, et need lennureisid. Mm-hmm. Et see nagu koha peal see energiakasutus, noh, ütleme niimoodi, et isegi kui on selline, ütleme selline nagu teenusettevõte, kes ei ole mingi tööstus, siis isegi kui tema oma aastast mõju vaatab, siis tavaliselt on kõige suurem mõju tuleb inimeste tööle kojusõitudest ja äärireisidest. Mm. Et ja sellised natuke kaudsed siis komponendid on ju, kus võib-olla muutusi saab aeglaselt teha ja noh, ega külastajatele, ütleme siis ürituse kontekstis ka, ei saa nagu päris siis vältida seda lennukiga tulekut on ju. See nagu praktikas on suhteliselt võimatu küll, aga kliimamõju mõttes jällegi, kui me mõtleme sinna 30 ja 50 perspektiivi, siis ega muu hulgas ka lennu ettevõtetel on ju ka need vähendamise eesmärgid, et noh, et see kogu vähendamise koorem ei jää tegelikult siis selle õlgadele, kes nüüd midagi korraldab või noh, mõõtma hakkab. Et kohe homme sa ei muuda seda, aga pikemas perspektiivis on ikkagi see, et need kaudsemad asjad seal ka teised sektorid vähendavad. Et noh, see on nagu see võib-olla üks asi, mis veidi leevendab seda. Mm-hmm. Siis see ikkagi lootust on. Ja. Ma just see teine seminar, kust ma tulin väligi seotud Saaremaal, no seal oli Island Sound oli ja samamoodi oli, Ascento oli seal kohal, aga et no Saaremaa puhul näiteks ongi natukene keeruline see teema just, et selle ligi pääsetavus tervikuna nagu ka et transportivahendite valik ei ole nagu lihtne variant ja noh, seal saab selliseid suuri asju võib-olla isegi riigitasandil teha, et seal on tegelikult laevatatav sadam on ju, kui laeva näiteks laevaliiklus on nüüd vähe, on väiksem jalajälg. Ja lennukiga võrreldes kindlasti. Just, et seal on nagu arvestades ka seda, et kui ka väliskülaliste peale mõelda, et siis need on tihti lugu, noh, ainult Soomest tulevad, et asjalt Roosist juba enam ja niimoodi väga tilguvad üksikud nii öelda. Et siin on nagu lihtsalt võimalusi, mida saab nagu suurelt ära teha, kui see eesmärk püsti panna. Et noh, selles võimalusi on, aga isenesest on, ja on Saarema nagu väga-väga keeruline just selle transporti pärast, kui ta on nagu kõige suurema jalajäljega. Ka esinejad, sest esinejad tuleb, näiteks 200 esinejad tuleb see aasta Moldovast, on ju. Et noh, nad tulevad lennukiga, ühendus on hästi kehv, nad teevad mitu vahe maandumist. Nii, et sealt hakkab pihta. Ma võin teissuguseid näiteid veel rääkida inspiratsiooniks, nagu et meil näiteks on siis niimoodi, et meil on esinejad, kes väljapoole Euroopa mandrit tulevad, et me neid tegelikult ei toogi kohale, vaid me teeme nagu virtuaalselt, noh, ma saan aru osad muusikiüritustega, see võib olla täiesti nagu ebarealistlik on ju asja, aga mõne asjaga on see nagu tehtav, et me tegelikult võtame virtuaalselt ja teine lahendus, millega me ütleme, mängime siis nagu mõttega, me näeme, kuidas me seda lahendame, on siuke asi nagu mida Exponaut näiteks pakub, on see, et sul on virtuaal lavad ehitatakse, ehk siis ei ole seda, et me oleme siin Zoomi kõnes, vaid miga üks näiteks paistame paalil istuvat stiilis ja peale nagu visuaalselt on ju nagu hästi välja. Ja kolmas pool tegelikult, mida me nagu tegema hakkame ka, on siis see, et inimesed nagu virtuaalseid nii-öelda gruppilitsentse või gruppipileteid saavad osta, et sa saad mingid lokaalseid nagu vaatamisi teha. Et kohati ongi siis see, et võib-olla Eestis ja ka ütleme Lätist, Leedust ja Soomest, Rootsist on Eestis see nagu normaalne tulla, aga kuigi prantslane tahab tulla, siis on pigem nagu loll jalajälje mõte sellegi, et hakata on ju reisima ja noh, autoga on lihtsalt idiootne nagu sõita Prantsusmalt siia, vaid tegelikult lihtsalt on ju vaatad virtuaalselt vajad kamba kokku ja teed ka nagu niimoodi, et me enda ärimudelit ehitamegi siis tegelikult ka sellest vaatest, et me ei saagi külastajad, ütleme, kaugemalt kui Rootsi või Leedu nagu siia tuua, siis see on lihtsalt nagu tobe jalajälje mõttes sellest asja teha või noh, et me laseme jalga just kui sellele mudelile, mida me ehitame, nii et me ehitame ka mudelid siis sellest vaatest, et tegelikult jah, see kõik jääks asukohaliselt nagu teatud piiridesse. No, viin siia vahele pärast küsida, et no, kuna meil on ka konverents on ikkagi üsna suur osa sellest kogu muusikviigist, Mm. Et kuidas te võrgustumist olete lahendanud siis, et noh, networkiga ikkagi on sükka asja, mis tegelikult ju näost näkkuda palju paremini kui see, et üks on veebis ja teine ei ole. Ja no ütleme, see on mitmeaastane nagu asi, aga noh, üks on ju, et vaata läbi Prella sa teed nii-öelda füüsilist networkimist, aga tegelikult sa saad virtuaalselt on ju samamoodi teha nagu siin.
ja meie pikem plaan on siis tegelikult, et me lihtsalt ei laiene läbi selle, et me tuleb külalised igast Euroopa otsast, vaid et meil on sündmused erinevates kohtades. Et kui vaadata näiteks analoogis Global Leadership Summit, sellist konverentsi võite vaadata, kuidas see näiteks teeb, siis on ka see nagu pool. Aga noh, võrgustamisega ka erinevaid COVID-i ajal tulid ju sellised lahendused, et sa saad olla, ma ei mäleta, mis selle koha nimi oli, aga et sa saad nagu Simsis liigud ringi ja siis avate koos kaamerad, olete nagu, ma ei tea, kooliklassis või noh, kus iganes on, et neid lahendusi on tegelikult jälle nagu mega palju, et me lihtsalt hakkame katsetama mingid otsadest, sest meil ekspoalaga on ka samamoodi, et meil tõenäoliselt füüsiline ekspoala lihtsalt saab täis, sest meil ei ole nagu piisavalt ruumi võtta, siis me teeme virtuaalse ekspo sinna juurde ja hübriidse ekspo nagu juurde, et tegelikult noh, COVID annab väga palju endis sellised lahendusi juurde ja on naljakas nagu minna tagasi algsete lahenduste juurde, kui me tegelikult on võimalus areneda ja teha nagu mitmekesisemalt, no, et olla holistilisemalt kord nagu sellises silo või hästi rafineeritud loogikatega. Me läheneme seda pideema. Ei, no, see mõttes, et jah, kui niimoodi meenutad, siis tõesti korona ajal sai isegi käidud ühel üritusel, mis toimus ka mingis üks hoiks Simsilaadne keskkond ja sai käia ka saunas ja basseinis seal keskkondas. Aga noh, et kahjuks seda muusikaalk on siga tunda seda, et see päris suutluse nagu nälg on hästi suur, et kõige paremad arutelud ikka kõik õhtul ühesegi kaks ja siis istu arutelud ja, järjest. Eks see ongi see, et, noh, et sega see mõte ei olegi vaata 100% kõiki ümber muuta, vaid see on see, et võibolla see 10, 20, 30%-le see väga nagu meeldib, noh, ja alles teed ühe nagu sammu õigesse suunda, et see on nagu see, mida me ise sihime. Väga äge. Kas kellelgi on veel mingeid küsimusi või mõtteid, mida siin jagada enne kui otsad kokku tõmbame? Mingeid kommentaare? Kui kõik raputavad pead, siis... Ma võiks äkki ühe suva lõppu mõtta tegelikult öelda. Võiks tegelikult regulaarselt nagu kohtuda. Ma ei teagi, kes nüüd see initsiaator oli siin praegu, kas oli TMV? Ja, võiks üritus ka sektor regulaarselt tegelikult kas või paar kordagi aastas nagu, et kaugel on jõutud ja lihtsalt vahetada nagu neid kogemusi sellepärast, et muidugi iga üks saab ka eraldi hakkama, aga samas on nagu hea kuulda näiteks laulupeo käest, oleks väga huvitav kuulda, kuidas nemad hakkama saavad selle aastal oma üritusega, kuidas oli mitmekordsete nõudega ja nii edasi. Nii et selles mõttes ma ei tea, võiks täitsa olla selline foorum nagu kestev foorum. Ja see on, kuna see praegu kohtumine on üks osa muusikalinnaga koostööst projektist, kus siis Kirsika on läbi Viljandi Fogi ka seotud, et see projekt küll ametlikult jääb nagu suvega ära, aga ma arvan, et see on selline asja, mis me saame tegelikult anda ka muusikaline edasi, et vajadus niimoodi pädevusi tõsta ja oma vahel kogemusi vahetada, et see vajadus on olemas. Mm-hmm. Või läbi muusik Estonia näiteks. Jaha. Just. Ühendab siin. Mm-hmm. Me korraldame iga aasta Eesti muusikaturu fookuspäev, et miks mitte nagu just keskkonna teema nagu oleks iga aastane osa sellest. Just, väga hea. Mm-hmm. Erki, kas sul ei ole mingi mõte? Ja mul tegelikult lihtne mõte, et ma ei tea, kui keegi miskit kardab, kui lõpetage ära, siis hakkab tegema, see on nii lihtne, kui need esimese sammu on kõik asjad tulema. Esimese sammu on see kõige raskem alati. Ja, et me siin oleme kambakesi 23-29 aastased ja üks natukene vanem inimene ka sekka. Ilma, et me oleks ühtegi festivali kunagi varem korraldanud, otsustasime, et me teeme ja tegime väga hästi. Ja need nüüd kutsutakse igale poole kui edukaid näiteid rääkima. Nii, et te olete meist vanemad, elukogenumad ja kõike muud veel, kes on 100 korda asju korraldanud, et mis teie vabandus on, et mis tehke. In your face. Mm-hmm. Yeah. Võt, aga siis selle inspireeriva Erki mõttega lõpetada, et lihtsalt tuleb kuskilt otsast pihta hakata ja selle vestluse me ka praegu salvestasime ja me tein sellest kirjaliku kokkuvõtte ka ja tänimisk viigile lehele läheb see üles ja tegelikult neid eemisi paneele saab ka sealt vaadata ja siis tulemus on veel ka see juhend, mis siis võiks natukene aidata ja olla toeks ja näidata suunda, et kust alustada ja kuhu edasi minna. Aga aitäh Sirli, aitäh Erki ja aitäh kõigile, kes tulid kuulama ja kaasa mõtlema ja arvama. Ja vaatame siis, millal me uue selle teemalise kohtumise saame teha. Tore, aitäh ja kutsumast. Aitäh. Aitäh. Nägemist.